Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина цхьа хьадис ду, иза Ӏайшата дийцина ду. Ӏайшата боху, Дела реза хуьлда цунна: «إن رجلا», цхьана къонахчо, «قال», элира пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا رسول الله, хӀай Делан Элча», элира цо. Шен нана цӀеххьана елла, шега хеттача, йист хилла цуьнан хӀинца йиша елахьара, цо весет дийр дара-кх. ХӀун весет дийр дара? Шена тӀера сагӀина хӀума ло аьлла. Иза а олий, оцу стага олу. Оцу стага олу: «Я РасулаллахӀ, ша цунна тӀера хӀинца сагӀа делча, цо цунна пайда бийр буй?» олу. Делан Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам: «نعم, бийр бу хьуна», олу. ТӀаккха цо хӀун гойту хьуна аьлча, сагӀа дуй, цо веллачу стагана пайда бой гойту цо. СаӀд ибн Ӏубада бохуш, Элчан цхьа асхьаб ву, Дела реза хуьлда цунна, цо аьлла-кх Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я РасулаллахӀ, ماتت أمي», аьлла-кх цо. Ша цӀахь воцуш шен нана елара аьлла. Нагахь санна цунна пайда бийр болуш и хӀума делахь, ша сагӀа дала валара цунна тӀера аьлла СаӀдо. Оцу меттехь Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «СаӀд, бийр бу хьуна», аьлла-кх. СагӀано хьан нанна пайда бийр бу хьуна аьлла. ТӀаккха цо хӀун до? Делан Элчане олу цо, Ӏалайхиссалату вассалам: «أشهدك, ша хьо теш ма хӀотто. И шен беш яц, цхьа беш хилла цуьнан хурмин. И шен хурман беш ша догӀуна садакъатан, сагӀана дӀа ма ло иза оцу шен нанна тӀера». ДӀаелла-кх цо иза сагӀана. Шен долара дӀаяьккхина цо и беш. ХӀун бахьана долуш? Садакъатан, бетӀо сагӀана дӀалуш шен нанна тӀера. Оцу хьадисо а, важа вай дийцина долу важа хьадис дуй, цо а, цу шимма хӀун гойту аьлча, сагӀа дӀакхочур гойту. ХӀинца дика ойла е еза. «لا إله إلا الله» аьлла мел белла ахь, «سبحان الله» аьлла мел белла ахь, или Къуръан деш, я Къуръан деш мел белла ахь, иза кхочий. ХӀокху меттехь дика ойла е еза. Делан Элчан цхьа хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Ойла елаш цу белхан. Делан Элчано аьлла: «فكل تسبيحة صدقة», аьлла. Ахьа олуш долу «سبحان الله» боху дош дуй, «صدقة», иза а сагӀа ду хьуна аьлла. «وكل تكبيرة», ахьа олуш долу «الله أكبر» дуй, «صدقة», иза а сагӀа ду хьуна аьлла. Юха аьлла Делан Элчано: «وكل تهليلة», ахьа олуш долу «لا إله إلا الله» боху дош дуй, «صدقة», иза а сагӀа ду хьуна аьлла. «وكل تحميدة», ахьа олуш долу «الحمد لله» боху дош дуй, «صدقة», иза а сагӀа ду хьуна аьлла. ТӀаьхьа тӀе аьлла Делан Элчано: «وكل معروف», хӀора дика хӀума, хӀора дика хӀума, «صدقة», сагӀа ду хьуна аьлла. ХӀинца вай мах а бо вай стагана тӀера. Масийттаза «لا إله إلا الله» олу цигахь. Хьо хӀун деш ву? Масийттаза цунна тӀера сагӀа луш ву-кх хьо. ХӀунда аьлча Делан Элчано хӀун аьлла? Ахьа олуш долу «لا إله إلا الله» боху дош дуй, и сагӀа ду хьуна аьлла. Даьхнинца а, ахчанца а ахьа ду хьуна луш долу сагӀа дуй, цо санна пайда бо хьуна цо а боху. Миска нах бац, цара аьлла-кх Делан Элчане: «يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأجور», аьлла. Таро йолуш болу нах бац, ерриге а ял эзна дӀабахана уьш аьлла, мискачу наха. Делан Элчано аьлла: «ХӀун хилла?» аьлла. Цара ду хьуна сагӀана хӀума ло, шайгахь ахча хиларе терра, шайгахь аьтту хиларе терра цара сагӀана хӀума ло, цара дуккха а лайш хьалха буьту, тхоьгахь и аьтту бац, тӀаккха цара ерриге а ял дӀаяьхьна, тхуна йисина хӀума а яц аьлла-кх мискачу наха. Оцу меттехь Делан Элчано цаьрга аьлла-кх: «Ша шуна цхьа хӀума Ӏамадай, аша и дича, сагӀа делча санна шуна ял хир йолуш». Ӏамаде аьлча, дӀахьехна-кх цо: «سبحان الله аша алахь, ял хир ю шуна. الحمد لله аша алахь, ял хир ю шуна. الله أكبر аша алахь, ял хир ю шуна. لا إله إلا الله аша алахь, ял хир ю шуна. СагӀа делча санна ял хир ю шуна», аьлла. Дена а, юха ду хьуна хьайн нанна а ахьа мелахь дӀакхочур гойту цо. ХӀунда аьлча и «لا إله» боху дош дуй, цуьнгахь а, «الحمد لله» боху дош дуй, цуьнгахь а ницкъ бу, сагӀехь болу ницкъ бу цуьнгахь. СагӀо деш дерг ду цо. Оцу веза сийлахь волчу Дала къобалйойла-кх вай еш йолу Ӏамал.